Lilongwe Wildlife Center kumene tifuna tikuonetseni chilengedwe. Kaya muli kutali, mmene timaonera, mukuoneratu chilengedwe chathu cha ku Malawi, Lilongwe Wildlife Center. Komatu usaiwale kupanga subscribe, like and click, and also give a comment. Don't forget, if you visit Malawi, don't forget Lilongwe Wildlife Center. If you like nature, if you like nature, this is the only place. A quiet sounds, nature sounds only that you can find. So don't forget to visit Lilongwe Wildlife Center. Kaya pakamwa pakuning'ina iwe, kuli bwanji iwe unene zako. Kaya pakamwa pakuning'ina iwe, kuli bwanji iwe unene zako. Ah, pepani mzanga iwe, pakamwa pako patasiya lero. Ah, pepani mzanga iwe, pakamwa pako patasiya lero iwe. Mwina vuto la mzako iwe ndilaling'ono kuposa lako. Mwina vuto la mzako iwe ndilaling'ono kuposa lako. Nanga ngati lako lili laling'ono, ulephera bwanji kulinena? Nanga ngati lako lili laling'ono, ulephera bwanji kulinena? Kaya mulomo kukuning'ina iwe, kuli bwanji iwe unene zako. Kaya mulomo kukuning'ina iwe, kuli bwanji iwe unene zako. Ah, pepani mzanga iwe, pakamwa pako patasiya lero. Ah, pepani mzanga iwe, pakamwa pako patasiya lero iwe. Mundu wapakamwa chotere ali nalo tu dzina lake. Mundu wapakamwa chotere ali nalo tu dzina lake. Dzina lake kazitape, amatapangani ukatula kwina. Dzina lake kazitape, amatapangani ukatula kwina. Kaya mulomo kukuning'ina iwe, kuli bwanji iwe unene zako. Kaya mulomo kukuning'ina iwe, kuli bwanji iwe unene zako. Ah, pepani mzanga iwe, pakamwa pako patasiya lero. Ah, pepani mzanga iwe, pakamwa pako patasiya lero iwe. Chilowe malemba oyera, ndima udana nkuunika. Chilowe malemba oyera, ndima udana nkuunika. Pepana mzanga tichenjere, ndi anthu ako akazitape. Pepana mzanga tichenjere, ndi anthu awa akazitape. Ah, pepana mzanga, akazitape watidane nawo. Ah, pepana mzanga ino, akazitape watidane nawo lelo. Mtima ukangofika timalandira akazitape. Mtima ukangofika uwo timalandira akazitape. Amabisala mawindo mwatu azimvetsera okangana. Amabisala mawindo mwatu azimvetsera okangana. Sobano mama wakukaja abusa mayi usiku mumatani. Sobano mama wakukaja. Mukafika abusa mayi usiku mumadani mayi akakhala obusa amanena umozi nayendela mayi akakhala obusa amanena umozi nayendela. Ah, bebani amayi mangani mabanja posunga pakamwa. Ah, bebani amayi mangani mabanja posunga pakamwa pa. Nzanga usanene zanzako iwe ebani kusia zako. Nzanga usanene zanzako iwe ebani kusia zako. Nangalo kanene zanzako angaza kuma wanene ndani. Nangalo kanene zanzako angaza kuma wanene ndani. Malawi wathu, chilengedwe twinji makondako za chilengedwe kumaona ndithu ukulu wa Mulungu masamalira chilengedwe. This is Lilongwe. Lilongwe. Lilongwe Wildlife Center. Yeah, this place is dangerous. You see the Lilongwe Wildlife Center. Malawi wathu, tikati tikutuluka ma trails, tutuluka no malo amene timaona zizindikiro za Lilongwe Wildlife Center. Malawi wathu, tisaiwale kupanga subscribe, like and share. Tikufika malo ngati ano kuti anthu mutha kumaona, ndipo ngati mwabwera ku Lilongwe osayiwala kufika kuona malo amenewa. Tiyeni. Tizikonda kubwera malo ngati amenewa kuyambirira oyamba kupanga support na Malawi ngati ife aini yake. Tikutha kumva ka sound ka chilengedwe chilengedwe. So malo amene tafika pano ndi malo amene akuti kumakonda kupezeka ndithu ma ng'ona, ma crocodiles. Tikutha kuona Koma nsapato zimene ndavala ndizokuti zindivuta kufika kumadzi kwambiri kuti muthe kuona zimenezi. Napepe koma Malawi athu tikheni pomwepa tioneseni zomwe ndithu. Oh my goodness. Guys, guys, tona ndi ayi unoko sitiyendako kwambiri. I guess sitiyendako kwambiri ya. Yo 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 yo, tione koma ndikukhulupirira tumene tikulowera kuti thapezako kuli madzi kwambiri. Yeah. Ndi osaiwala kupanga subscribe, ndiulere ndiulere ndikufika umakonda madzi chonchi chifukwa cha inuyo amene mukuonera. We are here, Lilongwe Wildlife Center. Yep. Abayendalo kutani azanise. Tabakati subscribe yote, tabakati subscribe. This is the Lilongwe Wildlife Center. Yeah, D, Divine. The one that I saw, it was this one. This one, I saw it. And then we saw the monkeys. The monkeys and the and that. But the tigers, we didn't. There's a Okay. tiger. I think those are the animals that I found. Elephant, tiger there. And then this one, just forgot the name. And then the monkey. That's why they stop. Look. The roof. Look at the roof. That's why it stopped. Yep. Go to the ant. Can I which ant? P, p, p. The ant. You're going to use this way. Let's go to the ant. There's an entrance outside. You see that?